Maupay nga kagabihon, santag balay nga harangdon, nasarit kami pagsirong, inisinin niyo landong, kay nagagabihan kami. Pag nilakat namon dinhi, sinindalan nga makuri, nga talag sa naagi. Sino ka ba, sino iton, nga nagsasangpit sa amon? Nano ang tuyo mo dakon, nga imo ditinguhaon. Ansi husip ako ini, ikasimo tagadinhi, nga nagdagmit pasinganhi, sininbung tusin paguli. Upod ko anak asawa, an pangaran si Maria, an mga kaganak niya, si Joaquin ug si Ana. Dirigod man mainiwo, ini nga pagsarit niyo, kay damuan mga tao, puros mga kabalyero, sa ulihan may kabablayan. Sana iyong panaritan, kung baga dirito muyang magatos ka mo magtuman. Mag-anon man kit Maria, sin pagsarit, sin paghigda, antag balay, lasisina, diri na hulog pasaka. Mag-ano man kita husik, ay waray saat na bait, makuri man ang bagpirit, sa kasing masakit. Ay husik ayaw kabino, nga magdaraan buot mo, hangat lasa Diyos Ginoo, kay manuluyon sa tao, para ispuso paguna. Kapti ako sa gubaya, kay ang lawas kumaluya, diri na daw naagwanta. Ispusa ko lahayin, Maria nga pinalabi, kung kaburon ko ini, diri ka mabudlay diri, maka di kami tagbalay.
paghapit madali ay utag balay nga kamili. Ayaw kami kasinahi, amon lugaring pagsusi San Maria kaagi. Salamat nga waray sugat sa ton iyo iginhatag. Sa Diyos laka mo pagbalsan hasta sa kamadu